No. Mami também, mamãe, com o pé pra gente querer. Não, vejo. Não. Pamper changing time. Okay, go back. Money, come here. Money, come. Baba, wo su hai. Dirty boy. Shame. Ma. Baba. Bebe? Ah, papa bhi keh raha tha na. Bebe? Manni ke babba ki dil hai. Shame, dirty boy. You are a dirty boy, okay? I am not a dirty boy.